Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'du. Pada setiap manusia, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan usaha sebagai suatu tertib baginya. Tanpa usaha seseorang itu tidak dapat menyambung hidupnya. Setiap manusia Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan sejumlah anggota zahir yang sama. Apakah dia miskin atau kaya? Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki manusia menjalankan usaha anggota zahir tadi. Berhasil atau gagal usaha tersebut bergantung pada anggotanya, tetapi terletak di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Keputusan ada di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia berpikir kejayaan atau kegagalan di dunia ini adalah untuk selama-lamanya, sedangkan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah sementara. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, seseorang yang membuat kerja dakwah apabila bertemu dengan sesuatu perkara yang bertentangan dengan kehendaknya, maka ini adalah sebab dekatnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi jika dengan dakwah bertambah dunia, maka ini adalah berbahaya baginya. Balasan yang akan diterima oleh seorang da'i itu adalah di akhirat dan bukan di dunia. Di dunia ini tempat kita mencari kebaikan yang akan memberatkan mizan di akhirat nanti. Kadangkala yang menyebabkan orang itu masuk surga bukan amalan seumur hidup, tetapi suatu amalan yang menyukakan Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti sedekah atau memberi minum anjing. Balasan kebaikan tidak layak dibalas di dunia, karena bumi ini bukan tempatnya memberi pembalasan. Tiap-tiap perintah Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai kekuatan yang luar biasa. Dan apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki sesuatu, maka jadilah dia. Ada kalanya ia menjadikan dengan serta-merta, dan ada kalanya sedikit demi sedikit. Hikmahnya hanya Allah lah yang maha mengetahui. Di surga semua kehendak kita akan ditunaikan dengan serta-merta. Saudara-saudara sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, hidup Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam adalah terbatas, tetapi baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam diutus untuk seluruh umat hingga ke hari kiamat. Menjadi syarat untuk mendapat kejayaan dengan mengikuti cara Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Selepas perjanjian Hudaybiyah, walaupun waktunya singkat, tetapi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menggunakan waktu itu dengan sebaik-baiknya untuk membuat usaha agama. Natijahnya sungguh luar biasa. Oleh karena itu, walaupun kita hanya ada sedikit peluang untuk buat usaha agama, namun kita hendaklah menggunakan waktu itu dengan sebaik-baiknya. Anggaplah itu sebagai ghanimah bagi kita. Kita harus paham bagaimana pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala ada bersama kita, dan asbab apa pula pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala itu akan ditarik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan patah semangat dengan jumlah yang sedikit dan sebagainya. Tetapi yang penting, bagaimana cara agar pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala ada bersama kita. Dalam sunnah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, kita dapat melihat bagaimana baginda Nabi Shallallahu alaihi wasallam mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua perkara yang penting diingat. Pertama, tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala, ad-din, agama ini
tidak akan wujud. Yang kedua, untuk mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala ada pada sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apabila kita pilih usaha agama, maka terpaksa kita tinggalkan anak, istri, pekerjaan dan sebagainya. Contoh bagi kita adalah kehidupan para sahabat, di mana mereka juga punya keluarga dan pekerjaan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tahu serigala adalah musuh kambing. Dua perkara yang lebih berbahaya daripada 2 ekor serigala. Yang pertama, menganggap diri benar. Yang kedua, membuat usaha agama untuk dunia. Maka untuk menghindarkan diri dari perkara ini, kita hendaklah mujahadahkan diri dan harta kita. Mujahadahkan diri dan harta sendiri di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan ini, banyakkan waktu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kurangkan untuk keperluan keduniaan. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemenangan atas musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan bermakna kita mendapatkan pemerintahan, mendapatkan kerajaan, tetapi kemenangan adalah apabila tertib Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dapat disebarkan ke seluruh alam. Jadi kemenangan atas musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan bermakna kita mendapatkan kekuasaan atau pemerintahan, tetapi kemenangan adalah apabila tertib Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dapat disebarkan ke seluruh alam. Jika usaha untuk mendapat pemerintahan, kekuasaan atau kerajaan, maka pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tercabut dari kita. Para sahabat yakin dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena mereka melihat sendiri pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam perang Badar, dalam perang Khandaq, dalam perang Hunain. Selepas baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, maka pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bersama-sama dengan sunnah. Pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bersama-sama dengan cara hidup Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekuatan batil yang akan datang adalah kekuatan Ya'juj Ma'juj. Jika seorang mati maka akan bertambah 1000. Ini berlaku sejak zaman Dzulkarnain. Orang yang dapat mengatasi kekuatan ini adalah orang yang ada iman. Orang yang dapat mengatasi kekuatan ini adalah orang yang ada din yang hakikat. Satu lagi kekuatan batil yang ada di hadapan kita adalah kekuatan Dajjal. Tetapi usianya hanya 40 hari. Yang dapat selamat mengatasi kekuatannya adalah orang yang ada iman dan ada ad-din yang hakikat. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak membinasakan suatu kaum, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat menggunakan apa saja, karena semua ini ada dalam khazanah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal nyamuk, air dan sebagainya. Kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada yang dapat menandingi, dan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada yang dapat mengatasi. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang membawa yang hak, adalah untuk membasmi yang batil dari muka bumi. Dua perkara yang akan datang jika kita membuat usaha atas agama. Yang pertama, nur hidayah. Yang kedua, ad-din al-haq. Tetapi sebelum kita menerimanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan
suatu syarat, yaitu diri dan harta harus kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan kita jadikan usaha Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sebagai usaha kita. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan bantuan dan pertolongan dengan berbagai cara, dengan berbagai rupa. Kita harus kasihan dan membantu saudara kita yang kemiskinan dan kelaparan. Tidakkah kita lebih kasihan lagi pada saudara-saudara kita, di mana banyak yang mati tanpa iman dan mati tanpa amal? Kita harus risau lagi, sebagaimana risaunya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang umat, dan kita harus gunakan berbagai cara untuk melepaskan mereka dari azab neraka. Ad-din, agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, telah dijaga oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum. Sekarang ini telah dihalau keluar dari kehidupan kita. Jika kita ambil dan dekap agama, dekap ad-din yang telah dihalau itu pada dada kita, maka Allah Subhanahu wa taala akan buka pintu berkat dalam kehidupan kita. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala akan beri keberkatan pada Halimatus Sa'diyah. Bantuan Allah Subhanahu wa taala bukan bermakna datangnya uang, tetapi Allah Subhanahu wa taala akan cukupkan kebutuhan kita dari sumber-sumber yang gaib. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kasih yang sesungguhnya bukan hanya memberi makan minum saja, tetapi usaha atas hidayah. Allah Subhanahu wa taala suka jika kita jalankan usaha atas hidayah, usaha atas agama. Allah Subhanahu wa taala akan tanya siapakah yang akan bantu agama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Nabi Isa alaihissalam tanya pada kaum Hawariyin. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka mulai hari ini kita harus membuat keputusan untuk menjadikan usaha baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sebagai usaha kita.